Allah peygamberimizi bile ikaz ediyor. Sen de yetimdin. Sen de yetimdin. Sakın yetimi horlama. Sakın yetim yanından kovma. İtip kalkma. Aşağılama. O yüzden peygamberimiz buyurmuş ki yetimin başını okşadığınız zaman sevabınız ne kadar olur? Elinizin değdiği saçın adedi kadar. Çocuğun ne kadar saçına eliniz değdiyse işte o kadar Allah size sevap yazar. Yetimi okşadığınız için. Çünkü yetimin himayeye ihtiyacı var. Çünkü yetimin sevgiye ihtiyacı var. Çünkü onun babası yok. Bir başkasının babasını gördüğünde her seferinde kendi babasının olmadığını hatırlıyor. Hep içi cız ediyor. Belki her seferinde ağlamıyor. Ama bilemezsin, belki de geceleri yatağında ağlıyor. Kimse onun sesini duymuyor. O yüzden yetimin okşanmaya ihtiyacı var. Birisi kendini aldı mı, sevdi mi o baba ihtiyacını biraz karşılamış oluyor. O yüzden Hazreti Peygamber yetimlere karşı çok iyi davranılmasını emrediyordu. Din bu hususta gayet hassastır.